Okupatsani nkhani ndine Sibongere Ziyambo. Poyamba mitu yake. Nkhalakale pandale Brown Mpinganjira watuluka mchipani cha DPP ndi kulowa mchipani cha MCP. Lipoti la komiti ya nyumba ya malamulo yolondoza chuma cha boma laulula kukula kwa mchitidwe wosakaza ndalama ku ofesi ya akazembe a dziko lino maiko ena. Boma layamba kupereka 10% ya ndalama zogulira mankhwala m'makhonsolo kuti adzigula okha pa msika. Ndipo mzamsangulutso wa kubanja la malemu Wambali Mkandawire akukonza zokhazikitsa chimbale cha nyimbo zatsopano za uyimbayo chotchedwa Chipakato. Nkhani pomwepo tindizi kumaso zambiri. Mkhalakale pandale a Brown Mpinganjira achoka mchipani cha DPP kulowa mchipani cha Malawi Congress, MCP. Ati pofuna kukathandizira kumene anthu kuti adzavotere a Lazarus Chakwera pa chisankho cha 2025. A Mpinganjira awaonetsera kwa otsatira chipanichi mu mzinda wa Blantyre pamodzi ndi nduna yakale mu ulamuliro wa DPP Dr Allan Chiyembekeza ndi a Frank Banda. Katswiri pa nkhani za ndale Victor Chipofya wati izi zikuonetseratu dyera la andalewa pofuna kukwaniritsa zofuna zawo. Kanjira atsimikiza pano. Wachiwiri kwa mlembi wa chipani cha Malawi Congress a Gerard Kazembe ndiwo analandira mkhalakale pandaleyu a Brown Mpinganjira komanso nduna yakale mu ulamuliro wa DPP Dr Allan Chiyembekeza ku chipanichi. Ndiye tikuwakhulupirira kuti abwera ndi mtima wawo wonse komanso mopanda zina zobisa, kuti abwera kudzathandiza president kuti alamulire dziko lino. A Brown Mpinganjira anati cholinga chawo nkufuna kuthandizira mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti adzachite bwino pa chisankho cha utsogoleri mu 2025, osati pa zifukwa za nkhwidzi kapena zolinga zina. 1991, 92, 93 ndinapereka moyo wanga pachiswe kuti tithandize dziko la Malawi. Sindinanene nthawi imeneja kuti ndifuna kuthandiza dziko la Malawi zaka 2 zokha. Passion yanga, chimene Mulungu wayika pa ine, ndichofuna kuthandiza anthu, kutumikira anthu, ndipo chimenecho ndi chimene ndichipange mpaka tsiku limene ndidzalowe m'manda. Koma katswiri pa nkhani za ndale a Victor Chipofya akutitu izi zikungosonyezeratu kuti a Mpinganjira ndi enawa akungofuna kukwaniritsa zolinga zawo osati za Amalawi. Komano anthu ngati achina Brown Mpinganjira taona akusintha zipani kwa nthawi yayitali. Anthawi zonse amafuna zikhala ku mbali ya boma kwambiri chifukwa choti amapezapo cholowa, kunena kuti apasidwa maudindo, kaya board chair, ayezendera magalimoto aboma. Tsono zimene zijazi sizipindulira Malawi. Posachedwapa chipani cha MCP chinalandiranso tu mamembala akale a chipani cha DPP komanso UTM, a Ned Poya, a Frank Banda komanso a Felix Jumbe mwa ena. Malo mwa Zodiak ku Blantyre, ndine Alex Banda. Lipoti la komiti yolondoza chuma cha boma ya nyumba ya malamulo laulula mchitidwe wosakaza ndalama ku ofesi za akazembe a dziko lino maiko ena. Wapampando wa komiti ya Mark Botoman popeka zotsatira za kafukufuku wawo wati mchitidwewu unakula kwambiri mzaka zapakati pa 2013 ndi 2019, monga inaonetsera lipoti la mkulu wolondoza chuma cha boma. Mwachitsanzo, iwo ati ndalama zoposa 1 million kwacha za zitupa zokhalira mdziko, visa, ofesi ya kazembe wa dziko lino ku Tanzania sinayendetse bwino pakati pa zaka za 2015 ndi 2018. Akatswiri za malamulo ati mkulu wa bungwe la ACB a Martha Chizuma malamulo sakuwaletsa kupitiriza kugwira ntchito ngakhale gulu lomwe likudzitcha Mbadwa Zokhudzidwa latseka mongoyerekeza ofesi za bungweli. Profesa Garton Kamchedzera wa ku University ya Malawi komanso oyimira anthu pa milandu a Khumbo Soko ati omwe anawasankha a Chizuma ndi omwe angalamule kuti asiye kugwira ntchito, komanso palibe lamulo lomwe limapeka mphamvu zotseka ofesi mongoyerekeza. Koma mtsogoleri wa gulu la Mbadwa Zokhudzidwali a Redson Munlo wati potseka ofesizi iwo afuna kuti a Chizuma asiye kugwira ntchito, ponena kuti mkulu wa bungwe la ACB waonetsa kuti sakutsata malamulo a ntchito yake. Kasimaubi walemba ripotili. Katswiri wa za malamulo Profesa Garton Kamchedzera wati pali malamulo omwe amatsogolera ndondomeko yochotsa pa udindo mkulu wa bungwe la ACB ngakhale kutseka ofesi yake, ndipo gulu monga lomwe linati latseka ofesiyi. lilibe mphamvu zotero. Ndi njira imodzi imene iwo akufuna apereke uthenga wawo kuboma kuti kapena kwa Director General kuti sakusangalala ndi china chake ngati imodzi ya anthu a Malawi. Ndi njira imodzi, komano kuti asapite ku ofesi, asiye kugwira ntchito, kapena ofesi ya Anti-Corruption Bureau isiye kugwira ntchito, zimenezo ndizimatengera malamulo, chifukwa ofesiyo ndiponso amene ali mu ofesiyo anakhazikitsidwa potsatira malamulo. Kumbali yake, mmodzi mwa akatswiri oyimira anthu pa milandu, Akhumbo Soko, wati ngakhale pali njira zingapo zomwe mzika zingagwiritse ntchito posonyeza kusakondwa ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko, kupita kukatseka ofesi za bungwe la ACB ndi kulowerera ntchito za bungweli lomwe limayenera kukhala loyima palokha. Kulibe ifo asiyire ntchito ya ifo anthu ena ake asankha kuti amene afuna pachifukwa zimene adziwa iwo. Tikatero ndoti ali tiloweza chibwana komanso chipirikiti, zinthu za serious. A director a ACB ntchito yawo amagwira pansi pa lamulo, so akapita kuntchito kuja akagwira ntchito, akutsatira zimene lamulo likuwauza. Koma yemwe akutsogolera gulu la mbadwa zokhudzidwa, a Redson Munlo, watemetsa nkhwangwa pamwala kuti gululi likufuna kuti Achizuma asamagwire ntchito ngati mkulu wa ACB. Nthawi imene ife timatseka ACB office kudzera kwa DC, nthawi yomweyo amayi Martha Chizuma anenera kusiya mapepala awo pansi kuti mbadwa za dziko la Malawi zandichotsa ntchito. Lachiwiri, gulu la mbadwa zokhudzidwa linachita chiyerekezo chotseka ofesi ya ACB pofuna kukakamiza Achizuma kuti asiye kugwira ntchito, powadzudzula kuti sakutsata malamulo a ntchito yawo. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Kasim Aubi. Apolisi amanga anthu pafupifupi 8 omwe akuganiza kuti akhudzidwa ndi zipolowe zomwe zachitika ku Ntcheu, nzika zina zitachita zionetsero zoonetsa mkwiyo ndi kukwera mtengo wa katundu mdziko lino. Wachiwiri kwa mneneri wa nthambi ya polisi, Harry Namwaza, watsimikiza za kumangidwa kwa anthuwa ponena kuti pakadali pano bata labwerera mbomali. Anamwaza kufotokoza. Pakanali pano tamanga anthu osachepera 6 kutsatira ziwawa zimene zinayambika mmene anthu ena amapanga ma demonstration ku Ntcheu. Makamaka ifeyo tili pa ground, chimene tikufuna tionetsetse kunena kuti anthu onse amene panganawo ziwawa zimenezi komanso mwina kuononga katundu anthu ena agwidwe ndithu, amangidwe kuti akayankhe milandu, chifukwa ino mukudziwa nena kuti kupanga demonstrate ndi ufulu wa munthu umene ifenso ngati apolisi timalemekeza. Koma pa nthawi imene anthu apasidwa mwayi onena kuti apange demonstrate, kuti pamakhala anthu ena amene amakhalanso ndi cholinga zina zoyilakwika, zophwanya malamulo. Ndiye ndi chifukwa chake mwaona kuti 8 wati atenga, komanso tikusakasaka ena amenenso tiwatenge kuphatikizapo amenewo. Bungwe loyendetsa ndalama zomangira msewu, Roads Fund Administration, lati kusaonetsa chidwi komanso kusowekera kwa umwini wa makonsolo komanso anthu a m'midzi ndi ena mwa mavuto omwe akhala kusokoneza ntchito yokonza misewu m'madera awo. Woyendetsa chuma ku bungweli, Alex Makwata, wati mgwirizano omwe pano asayinirana ndi makonsolo uthandizira kuti anthu adzikhala ndi ulimi posamalira misewu madera mwawo. Poyankhula pa msonkhano wakayendetsedwe ka ndalama pa ntchito yomanga misewu m'madera m'midzi, mkulu woona zachuma ku bungwe loyendetsa ndalama zomangira misewu, a Alex Makwata, wati kusowa umwini ndi komwe kwabwezeretsa ntchitoyi m'mbuyo. Amakwata ati akukhulupirira kuti kusayinirana mgwirizano ndi makhonsolowa kuthandizira kuti anthu asinthe maganizidwe yawo pa ntchitoyi. Chimene tikufuna kuti tisayinirane mgwirizanowu, chifukwa chakuti tikatero tionetsa zimene makhanso akuyenera kuchita ndiponso ife Roads Fund tikuyenera kuchita. Tikhulupirira kuti tikatero ndiye kuti mayendetsedwe a ntchito imeneyi akhala osavuta. Mkulu wa khonsolo ya Rumphi, a Emmanuel Bulukutu, wati mgwirizanowu ulimbikitsa makhonsolowa kuwaphunzitsa anthu kuti azifikira zomwe ntchitoyi imafuna. Ownership ya zimenezi, ife tisimikizire pano kuti tigwira nawo ntchito anzathu Road Fund Administration, pomwe akuti pasa mphamvu zambiri kuti titha kuyang'anira maklabu amenewa. Panopa atipanga energize, atipasa ndithu mphamvu pa resources yo atipasa, tikhala ndi mgwirizano, ndiye kuti now is like kuti over to you, aone kuti kodi tipangadi zoti zomwe iwo akuyembekezera, koma tiasimikizire kuti ife tipanga. Ntchito yofuna kukonza misewu m'madera am'midzi, yomwe ikugwiridwa m'maboma 20 mdziko muno, imapereka mphamvu kwa anthu okhala m'madera am'midzi kudzera m'magulu pofuna kukonza misewu m'maderawo, kugwiritsa ntchito chuma chomwe amalandira kuchokera ku bungwe losunga ndalama zomangira misewu. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Towera Katswiri. Munkhani za malonda, bungwe loona za mlingo wa katundu la Malawi Bureau of Standards lati chiwerengero chochita malonda omwe ogwiritsa ntchito sikelo zosavomerezeka chatsika ndi 20%. Mkulu woona za mlingo wa zinthu ku bungweli, a Thomas Sengani Malunje, wati izi zithandiza kuthetsa khalidwe lomwe anthu ogulitsa katundu amachita pobera ogula. A Sengani Malunje ati kugwiritsa ntchito sikelo zovomerezeka ndi bungweli kubweretsa chilungamo pa malonda, zomwe zipititsenso patsogolo chuma cha dziko lino. Zuleka Nanguwo lemba ripotili. Bungwe loona za mlingo wa katundu la Malawi Bureau of Standards lati chiwerengero cha anthu omwe amagwiritsa ntchito sikelo zosavomerezeka chatsika ndi 20%. Mkulu woona za mlingo ku bungweli, a Thomas Sengani Malunje, wati izi zibweretsa chilungamo pa malonda chifukwa dziko lino limadalira ulimi. Iwo amayankhula izi pa msonkhano ophunzitsa anthu kufunika kugwiritsa ntchito sikelo zovomerezeka ku mitundu, komwe ati ndikofunika mgwirizano kuti vuto lilithe. Timagwira ntchito ndi mabungwe ena ngati apolisi, ngati aku Ministry of Agriculture, kuti iwonso azitengapo mbali kuthana ndi vuto limeneli, chifukwa ifeyo timagwira ntchito ngati kudziwa ntchito masikelo oyenera, koma nawonso adziwe kuti tigwirane manja. Ndiye mene takati kupanga zimenezi, taona kuti yayi, zinthu zasintha ndithu, zikulowera kwabwino, komabe sitinafikepo pomwe tikufuna. Atakondwa Banda, omwe amakhala ku mitundu, ati msonkhanowu athandiza kudziwa anthu omwe amawachita chinyengo pogulitsa malonda pogwiritsira ntchito sikelo zosavomerezeka. Atifotokozera ndipo atifotokozera bwino kuti nthawi imene tikufuna tikagule katundu tidzionetsetsa kuti sikeloyo ili ndi chidindo cha Malawi Bureau of Standard. Apa zitithandiza anthu ogula afe kuti katundu wathu tisamaberedwe pamene tikugula. 27 Julayi ndi tsiku lomwe dziko lapansi limakumbukira mlingo wa zinthu. M'malo mwa Zodiak ku Lilongwe, ndine Zuleika Nanguwo. Mona nkhani pano pa Zodiak, mundine Sibongere Yambo. Musatalikire. A Southern Bottlers Limited akudziwitsani kuti anagulitsa bizinesi yawo ya ma soft drink ku Coca-Cola Beverages Limited. Pa chifukwa chimenechi, a Southern Bottlers adzigulitsa zakumwa zokhazo za Castel basi, monga Carlsberg, mowa wa Castel, Kuchekuche, Dopel komanso Booster. Izi zikutanthauza kuti kuyambira pa 1 August 2022, madistributor onse a Southern Bottlers asiya kulandira mabotolo ama soft drink kapena makreti ofira, koma adzilandira mabotolo ndi makreti amowa okha basi. Pakali pano mukonza kumagulabe mowa posinthanitsa ndi makreti ofirawa komanso mabotolo ama soft drink mpaka na pa 27 July 2022. Chonde wonetsetsani kuti mwatsuka ndi kulongeza bwino lomwe makreti ndi mabotolowa musanakasinthitse kwa madistributor a Southern Bottlers. Kumbukirani kuti a Southern Bottlers sadzalandiranso makreti ofira ndi mabotolo a glass ama soft drink pakadutsa pa 1 August 2022. Welcome to Premier Bet. Play an exciting range of video games. Introducing Aviator, the game of a new generation. Watch as your potential winnings multiply. Cash out before the lucky plane flies away and the money is yours. Join the fun now at Premier Bet. Bet with the best. Mona nkhani pano pa Zodiak, tionenso mitu yake. Mkhalakale pa ndale Brown Mpinganjira watuluka mchipani cha DPP ndi kulowa chipani cha MCP. Lipoti la komiti ya nyumba ya malamulo yolondoza chuma cha boma laulula kukula kwa mchitidwe wosakaza ndalama ku ofesi za akazembe a dziko lino m'mayiko ena. Boma layamba kupereka 10% ya ndalama zogulira mankhwala m'makosolo kuti azigula okha pa msika. Zamsangulutsa, ku banja la malemu Mbali Mkandawire akukonza zokhazikitsa chimbale cha nyimbo zatsopano za uyimbayo chotchedwa Chipakato. Popitirani nkhanizi, boma layamba kupereka 10% ya ndalama zogulira mankhwala mzipatala za boma kumakosolo kuti azigulira mankhwala okha mosavuta, pofuna kuthana ndi vuto lakuchedwa kupereka mankhwala. Wachiwiri kwa nduna za umoyo ya Enoch Phale wati izi zachitika pomwe zipatala zina zikubweza odwala chifukwa zilibe mankhwala. Mmodzi mwa omwe amalankhulapo pa za umoyo, a Maziko Matemba, alangiza boma kuti liyike njira zoonetsetsa kuti ndalamazi zisasakazike. Steve Zimba ndi zambiri. Vuto lakusowa kwa mankhwala mzipatala za boma kuchititsa kuti akuluakulu a mzipatala zina azibweza odwala osawapatsa mankhwala. Ena akumawawuza kuti azikagula mankhwalawa ku zipatala zina zomwe sizaboma. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Enoch Phale wati kutsatira izi, makhonsolo akumawapatsa 10% pa ndalama zomwe iwo amalandira zogulira mankhwala azipatala kuti azigula okha mankhwala pa msika. Izi akuti zachitika pomwe iwo azidikirira mankhwala kuchokera ku bungwe la boma losunga ndi kugulitsa mankhwala la Central Medical Stores Trust. Ntchito yake ndalama imene njoti aziyang'anang'ana ting'ono ticha tikudikirira kunena kuti boma kudutsa ku medical stores tigule zochuluka kwambiri zimene amagula kudutsa ku National Local Government Finance Unit. Mmodzi mwa omwe amalankhulako pa nkhani za umoyo mdziko muno, a Maziko Matemba, ati pakufunika kuti boma ndi ena okhudzidwa kuti atenge mbali pofuna kuonetsetsa kuti ndalama zomwe boma likupereka zogwirira ntchitoyi zikuyenda bwino, malipoti akuchuluka pomwe pali kusagwiritsa bwino ntchito ndalama za boma mdziko muno. Maganizo amenewa tikudziwa kuti mbuyomo adalipo, koma panali zosamwisa zina zakonzedwa, makamaka umwini wena uchokere pa council kudzera ku local government, kuma district commissioners, ku Local Government Finance Committee, komanso magulu ena osiyanasiyana za zipembedzo athandizire kuti zimenezi ziyende bwino. Ena mwa mankhwala omwe sakupezeka mzipatala ndi monga ochepetsa kumva ululu komanso mankhwala amalungo. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Steve Zimba. Achinyamata ena omwe akuchita ulimi apempha boma kuti liyike njira zochepetsera mavuto omwe akukumana nawo pa ulimi wawo. Mmodzi mwa achinyamatawa, Clara Kalmomo, wati kusowa kwa misika ndi vuto lalikulu omwe akukumana nalo pa ntchitoyi. Mlembi mu nduna za pa ntchito, a Wezi Kaira, wavomereza za vutoli lomwe ati boma likukonza. Ndipo bungwe lolimbikitsa maphunziro a asungwana la Camfed lati ndi chiyembekezo kuti ntchito yopereka thandizo la thunthu kwa asungwana oposa 1000 ku yunivesiti mzaka 4 zikubwerazi ithandiza kuchepetsa umphawi. Mkulu wa bungweli a Susan Silika akuganiza kuti kupereka thandizo lokwanira kwa asungwana ndi njira yokhazikika yolimbana ndi umphawi komanso kusula atsogoleri omwe angadzabweretse kusintha kwenikweni mdziko lino. Christopher Sanda ndi zambiri. Mkulu wa bungwe la Camfed Malawi, a Susan Silika, ati bungwe lawo likupereka chithandizo kwa ophunzira okwana pafupifupi 200 aku yunivesite mdziko lino. Asilika ati mtsogolomu akuyeneranso kuthandiza magulu monga omwewa okwana atatu. Iwo ati akuganiza kuti izi zithandiza kuchepetsa mavuto omwe atsikana amakumana nawo komanso kuchepetsa umphawi. Komano pano pa zinthu zambiri amapangira pamakina, pamakompyuta, ndife tinazindikira kuti ngati Camfed situti tizingowalipirira fees yokha ayi, koma kuti achite bwino, akakhalira kufanana ndi anzawo ali ndi zoyenerera, tiyenera tiwapase makina amene wa malaptop komanso zowathandizira kuti atha kumakhala ndi maintaneti. Mmodzi mwa akuluakulu aku Malawi University of Business and Applied Sciences, a Gertrude Stolo Banda, anapempha magulu osiyanasiyana kuti apitirire kuthandiza ophunzira osowa omwe pakadali pano akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. MUBAS ndi anophunzira oposa 7000, ndipo mwana amenewa 60% amachokera mabanja ovutikirapo, kotero kuti sangathe kukwanitsa kukhala ndi zonse zowayenereza pa maphunziro awo. Chimodzi mwa chofunikira kwa maphunziro awo ndi zinthu ngati kompyuta zomwe zimathandizira kuti azilemba bwino ma assignment awo. Motero ambiribe pakadali pano akadalibe ma kompyuta amenewa. Awiriwa anena izi pamwambo wopereka ma laptop kwa atsikana ku yunivesite ochokera ku MUBAS, Malawi College of Accountants ndi Kamuzu University of Health Sciences. Nkhani za msangulutso, ku banja la katswiri oyimba Wambali Mkandawire alengeza za chikonzero chokhazikitsa chimbale cha nyimbo zatsopano za katswiriyu chotchedwa Chipakato. Yemwe akuyendetsa ntchito yokhazikitsa chimbalechi, Vitumbiko Mumba, wati chimbalechi chikulunjika pa nkhani yolambira Chauta. Dickson Chivwati Gondwe ndi zambiri mulipotili. Yehova Chiuta wa Abrahamu. Malinga ndi yemwe akuyendetsa ntchito yokhazikitsa chimbalechi a Vitumbiko Mumba, malemu Wambali Mkandawire adayamba kulemba nyimbozi mchaka cha 2015. Iwo atsindika kuti akuyembekeza kuti nzika za dziko lino zisangalala ndi nyimbo zomwe Wambali Mkandawire adalemba. Cholinga cha Wambali, mtima wake mafunisisa kuti mtundu wa Malawi komanso anthu amene amapemphera akhale amodzi popembedza muchoonadi, komanso kuti mtundu wa Malawi ulumikizane kwambiri ndi Mulungu. Ndiye pakali pano popeza iye palibe, ife umene anatisiyira masomphenya ake tikuyesa kuti cholinga chake chikwaniritsidwe, makamaka pa chimbale chimenechi. Panalinso nyimbo zina zimene mwina iyeyo akanalembanso kuti apitirize masomphenya ake, koma ndi mmene anatisiyiramo inakhala ngati kuti zatidula manja. M'mawu ake, mkazi wa malemu Wambali Awamboyi Mkandawire wati akukhulupirira kuti chimbalechi chithandiza kwambiri kusintha umoyo wa uzimu komanso kutukula umoyo wa anthu osiyanasiyana mdziko muno. Wambali Mkandawire adamwalira pa 31 Januwale 2021 atadwala nthenda ya COVID-19. Malo mwa Zodiak, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Mwe Yehova chiutawane, imwe fumu ya umoyo wane, imwe ndimwe mukandilu. Tionepo nkhani za masewero. Osewera timu ya dziko lino ya mpira wapamchenga akuti sanandebe ndalama zawo zamasewero amene timu ina inagonjetsa timu ya Tanzania mu mpikisano wa Beach Soccer Africa Cup of Nations. Zodiak yamvetsedwa kuti osewerawa akhala kufunsa akuluakulu awo za ndalamazi zimene anawalonjeza kuti alandira lolemba lapitali. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero wa Gift Chimbalanga watsimikiza za nkhani ya malipiroyi, koma ati bungwe la FAM liwalipira asananyamuke kupita ku Tanzania kukasewera masewero achibwereza. Sambanda ndi zambiri. Zodiak yamvetsedwa kuti asanayambe zokonzekera zawo kumayambiriro a sabata ino, osewerawa anafunsa atsogoleri awo kuti afotokoze za ndalama zawo za bonasi zimene anawalonjeza kuti alandira lolemba patadutsa masiku awiri timu itagonjetsa timu ya Tanzania 3-2 ku Salima m'masewero oyamba a ndime yachipulula mu mpikisano wa Beach Soccer Africa Cup of Nations. Malinga ndi kafukufuku wathu, osewera aliyense akuyembekezeka kulandira 250,000 kwacha zimene ndi theka la ndalama zimene osewera timu ya Flames amalandira akapambana masewero. Mtsogoleri wa bungwe la Beach Soccer Association Gift Chimbalanga watsimikiza kuti osewerawa sanalandirebe ndalama zawo, koma bungwe la FAM lalonjeza kuti alandira asanapite ku Tanzania ku masewero achibwereza. Panali issue imene inalipo ya mapassport imene inakhala ngati inatibwezeretsa mbuyo kwambiri. FAM yapangira ma players athu mapassport, komanso apanopano imene timalankhulana dzuloli apatsatu package yabwino kwambiri, kungosiyana pang'ono ndi a Flames aja, komano ndikandalama ndithu kamphamvu poti anyamatawo ali mkampu. Tili ndithu ndi chikhulupiriro kuti asananyamuke kupita ku Tanzania kenakake kakhala kakuoneka ukuku. Madandaulo amene tinamva ndithu, koma si zinthu zokuti zodetsa nkhawa kwenikweni. Tili ndi chitsimikizo ndithu kuti no akhala akulandira malawansi zawo onse. Pakadali pano timu ikadali kusalima komweko kumene ikukonzekera masewero achibwereza pa 6 August mu mzinda wa Dar es Salaam. Masewero oyamba loweruka lapitali, Isaac Kajamu anagoletsa zigoli ziwiri pamene Sandra Msadi anagoletsa chigoli chimodzi ku timu ya Malawi. Timu imene ipambane masewero awiriwa ikasewera ku ndime yotsiriza ya mpikisano wa Beach Soccer Africa Cup of Nations ku Mozambique mwezi wa Oktoba. Ni nkhani imeneyo tatsiza nkhani zathu, matisanasiyane nayiso mitu yake. Mkhakale pandale Brown Mpinganjira watuka mchipani cha DPP ndi kula chipani cha MCP. Lipoti la komiti ya nyumba ya malamulo yolondoza chuma cha boma laulula kukula kwa mchitidwe wosakaza ndalama ku ofisi za akazembe a dziko lino m'mayiko ena. Boma layamba kupereka 10% ya ndalama zogulira mankhwala m'makhonsolo kuti azigula okha pa msika. Ndipo mzamsanguzo akubanja la malemu Wambali Mkandawire akukonza zokhazikitsa chimbale cha nyimbo zatsopano zoyimbayo chotchedwa Chipakato. Wengani zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com. Ndine Sibongere Ziyambo, mwakoma nonse. You wake up first thing, you brush your teeth.